Reichtag. Czemu nie? Ty, patrz, ty masz z beretem, ja mam takiego, na dole mamy nawet. No. Ale ten murzyn to jest na aktorze jakimś wzorowany. Ja. No nie wiem Ten twój jakim. też. Ready up. Dobra, co bierzemy tutaj za zestaw? Offense, control, support. Nie no, offense. Wiecznie ofensywnie. Aha, Jefferson. tylko tu jest kampania we dwóch. To ja nie wiem, ja się nie znam na tym. Musisz tam ready... A, to wiesz, o, podołączali ludzie jacyś. Sowiet krusierski. What? Dobra, jeszcze jeden ready i jadymy. Starten. Czekajcie, kogo my mamy? Tego... Ja byłem babą. Mamy tego w berecie. Fajny zombik, fajny. Fajny, fajny, fajny. Po wizycie nawet u ortodonty widać Ja aparacik. widzę. I no, że ślepy, nie? No, ale to jest... Może lepiej. Aktor Ving Rhames. A, no okej. Nazi Zombies Final Reich. Cie finalna rzesza. Następne już nie będzie. No bo co by miały być? Zombie? O. No i fajnie, śnieg pada. Tu se flagi powiewają, oczywiście bez hakenkrojców. Zombie. O, zobaczmy to. O, ja lubię taką zima, tak. Tup, tup, tup po śniegu. Wave 1. Patrz. O! O. Everybody know the Everybody secret. know the... Ja, no, the Ja. secret is chyba, że nie znam tej gry. Ty, co tu się dzieje? Skąd one się pojawiają? Nie wiem, One O, co co to? to jest? Super moc. Wyskakują. Bomby A jakieś. to mówię wziąłem. No ona zabija wszystkie. Dobra, idziemy. A tu jest jakaś maszyna. Aha, tu można kupić sobie rzeczy fajne, ale to jeszcze mnie nie stać. Pokaż to. Aha. No dobra, no. Tu To jakieś jedziemy. kurde wejście do piekła. No to jest chyba taka studnia jakoś. Tu Guys, wciepują shield. po tych wszystkich. Armor można kupić, ja kupię sobie armor. Się coś aktywuje? No i fala druga, pajacy my są dobrzy. Tu jest notebook, bunkier, altar. No i dobra. No. Generator. Ja zawsze o ten generator chodzi tylko. Labecik 3 lata razem, Wow! dzięki. Ida. O, już się zaczyna Słowek im robić się... action. No. Coś dałem nam jakiegoś boosta, nie wiem za bardzo o co chodzi. A, że strzelamy jakoś mocniej. No. Po niemiecku fajnie gadają. U mnie nic nie gadają, ale co, zombie gadają? Ja. Lol. Czasem. Chyba, że to godą jakiś ten... Ta postać. Ja mam 1500, nie wiem czy to wydać. Coś tam możesz już kupić za to na pewno. O kurwa! Zombiak mnie tu zaskoczył. Ej, ale tu muszą być jakieś bronie lepsze do kupienia. No przecież niemożliwe, żeby my tak długo byli z pistolami. Coś tam kupił. Josef... Nie, jakieś Quick żyła revive. mi... Aha. O, ciulpa, ogień z tego. Podpalone. Wow! O, podpalone wylazły. Jakie szybsze. Ej, ja nie mam mówię ammo i Kasia teraz to ammo kupuje, co? Nie wiem, Niklaus. mi zostały 4 naboje. Kaja, Aha, na dół ammo oni chce. zeskoczyli. No dobra. Ida tam. Tu jest wżyła się daje. 2000. Za nami! Ale... Tylko ja nie mam ammo, nie? Muszą być tu bronie gdzieś.
Kup nową broń. A, można na kół fajnie im łebki No. ucinać. Na ścianach powinny być. No nie widzę, żeby gdzieś tu były. No ja też. O kurde. A mamy ulepszone naboje. No ja nie mogę, hopie, kurde, żadnych nabojów tu znaleźć. Też nie. Albo broni. Ale oni też Nie, wszyscy tutaj mają jest coś. pistoły. Jest no. broń jakaś. Jest? A ja se kupiłem coś w końcu. No SVD, dobra, biera. No i to jest to. To jest to. O, ciulinges. No, Co się dzieje? to się sam... O, ja się boję. A oni kiedyś... Dobrze, że oni przynajmniej wiedzą co robić. no, Jakieś no. generatory. O, ciulajstwo. Mi się podoba ten klank, jak jest ostatni pocisk wystrzelony. O, Taki tu się klank. otwierają te drzwi wielkie. A, dobra, idziemy. O, tu jest też, tu jest M1 do kupienia. Tu sobie jakieś biorą cuda. Idą. No to jest. W środku już też niestety się spawnują. Może trzeba się skupić tu na tym. Na strzałach w głowę. Ej, ale my teraz coś mamy, aha, aktywowane takie, że oni od razu ginęli. No. Ty, ale fajnie się poruszają niektóre No, zombiaki. no. On tak się kurde nie jeden A, małpa tu jest skakał mystery teraz. box i tu ci losuję No. broń jakąś losową. No, losuję losową. Zobaczymy co mi wyleci. A ja mam też swoją... A, O, Lee Enfield. Co? Lee Enfield. To ja sobie coś wylosuję tu. To będziesz miał za wolne chyba, wiesz? No i na daleko ino. Dobra, mam pepesza. No to spoko. To mam dwie bronie już. Nie, jedna, a to tamta nie wiem gdzie poszła. No on ją wymienił, niestety. To ja wolę O. TM1 niż to. Coś gado, straup. No to jest ten główny zły niemiecki dowódca, co te zombie potworzył. Czy tam dowódca Aha. naukowiec. On się tak z nami bawi, Ej, a? a kaj jest reszta tych? Dobra, tu jest jeden. Idą. Ło, jakieś takie... O, jakieś dzikie, nie? No. Ja latają jak... Ło! Kuźwa! Umieram. Nie! Nie umie nic zrobić. A, bo ja zaczął pisać. Jej, oleża. Czekaj. Idziecie... Nie mogę cię podnieść. Ja. O, stał się. O, to tu Zombie enemy pomocarzu. są osobne. Ale no. ty może jakieś, bo każdy ma jakieś z nas jakieś skille specjalne. Ja mam Nie. jakieś takie, na dwójce stawiam jakieś takie, a nie, to ty też to masz. To jest mina No. jakaś czy coś? Nie wiem Nie co to wiem. jest. Jolts. Dobra, Otwaruj idziemy. się tutaj. Ciu, O, o. tu jakieś... Chciałeś go? Za Bydle. nami. Z tyłu. Faster reload speed, a to trzeba mieć 3000 aż.
Ja, a wyście O tam kurde, już zaś wydupili. leżą. Dobra. Powiem ci, że ta pepesza nie jest już dobra. Uwaga, One za to... tobą. No, ale one nie wiem skąd się pojawiają, a one w ogóle ze ścian wyłażą. A tutaj się też pojawia. Dobra, ja losuję. Dobra. Daś możesz losować? No. Ty też możesz, bo ty... O, bar. Nowe rangi. Za 1500 się losuje. No to ja... Random. Co mam? Wafę, stary. Waflarzek dostał. Dobra. Niklaus, tu się coś pootwierało. No. Łociu. O kurde, co to za wybuchy? My mamy takie chyba zbustowane bronie. Tu na sam dół, a Niklaus, tu są generatory. Idę. Ołtarz jakiś, kurwa, co to jest? To sam się dzieje. Nie wiem o co kaman. Ja też nie, ale strzelamy. O, Stary nuke bombery. poszedł. Co tu się dzieje? Gdzie to leci? Użyj V, masz umiejętność. Nie. A, obaliło je. Mnie już się skończyła amunicja. Tu coś można wziąć? Nie. Jakieś serce znalazłem. Überladen. Uber, Uber to wszyscy Überladen. dostali. Nadmocarz to jest. A tu w ogóle stoi ten Karol Wielki. Ty, no ale... Oni wszyscy jakaś poszli do góry, to chodź do nich. No. To jest kopalnia soli w ogóle. O kurde, Pewnie- patrz co tu jest. Ej, Kajoni są, a tam, dobra. Oni tutaj. Here guys. Szkoda, że oni nie gadają Nie, do nas nic. Ja nie mam broni żadnej. To idź się wylosuj. No ale to już jest za późno chyba. A jest. Już nie da się losować, wiesz? Aha. No i fala 8, kurde, nie jest źle. O, teraz już robi się ciekawie, bo jest ciemno. Co to za jakieś prądy? Nie wiem, co oni robią. Oni się kurde ładują. Ja pierdzielę! Co się dzieje? Zbieram broń kupuja. Ło! Jakiś miał wybuchające coś. No jest wesoło teraz. Kurde, dojeżdżają mnie. Aaaa! Niklaus, chodź do nas. Nic nie widzę! Bewegung! Ja też już prawie nic nie widzę, no bo chyba medyka nie mamy, wiesz? No. A ten coś tam ciula, co on tam ciula? Dobra. Dobra, Niklaus, tyś do góry wszyscy polecieli, ja? Ja. Lecę za Sowietem. Kurwa, on poleciał jak głupi.
Sobie lecę za nim. Ja mu ufam, wiesz? Ja też. Za tobą! Widzę. Ja, bo on tu brama otworzył, dobra. Tu jest zabronia. Lee Enfield to nie. To ja takie mam prądy jakieś, bo ja wziął perkasy, to prądy mi się ładują. Nie wiem. Za tobą! Chyba ją losuję. Uwaga, 2. No, Wow! ja już nie mam prawie ammo sam. Ja muszę... A Gdzie oni są nasze ci- kolegi? Hej, one są. Wow! Tam daleko. Oj, czu. Czekaj, nie wiem czy cię mogę jakoś wskrzesić. Ja mogę. Ja mam szybki Patrz go! revive. Dobra. Dobra, mam. Żyję. Dobra, idziemy. Nie! Ja wskoczył na dół. Dobra, ty też tu jest? Ja. Ja Co sobie ty biorę tam kupujesz? increased speed and stamina. Dobra, do góry, nie? Mhm. Kurwa, ale oni jakaś daleko poszli. Miklaus, kaj tu? Tu musimy zejść na dół Serio? i Kajś chyba tu. I tu. A, zombiaki lecą! Ja, tu są. Ida. A co to jest? Słyszę co? Increase melee damage. A to biera. Niosę wszystko wciągnę, wiesz? Mm. No i doszliśmy do dyszki. No i Niklaus, no ja nie mam Za wami. ammo. O kurde. No robi się wesoło. Nie, ja już ciulna zaraz. Dobra, ja mam self-revive. Spoko. Kurde, wszyscy się rozbiegli w innych tych, to nie jest dobry pomysł. Nie wiem co to oznacza w ogóle. 11 fala już i oto dupia, jak to się dzieje. Niklaus? No, Kurwa, ty byś musiał zobejrzeć tutaj to laboratorium. idę już. Musimy razem być. Gdzieś ty jest. O nie! Tyś mi wydupił. Oni są Niklaus, tu! tyś mi wydupił. Ja pierdzielę. Ja w ogóle na placu Stra- jestem. O, jestem. Ida. Dobra, tu będziemy takich wybijać. Dobra, chodź na górę. Richter zaś go do. Richter. Dobra, idziemy. Jest 20 fali, mówicie? Dobra. Za nami! Ty, takaś do góry poszedł, gościu. Idę obejrzeć. A, tu się otwarło, dobra, patrzcie. Jakieś zaś maszyny.
O kurde. Co to jest? Musimy to bronić. Kurde, falą w A, bo oni to koronę. atakują, no. Kurde, jakieś dwugłowy. Kurwa, co on wziął? Ja już nie wiem czym atakować. I mi już tylko łopata została. O kurde, jakiś bykol. Dobra, mamy lepszą amunicję. Dobra, jest ukończona. A, mamy instakilla. No, No tak to idzie. do the tube, please. Co? Co ten Florian? Nie wiem, o co chodzi mu. Ranga Jo, trzecia. dupia. Nie wiem o czym on w ogóle rozmawia, nie? No. No ja nie mam ammo, Ja pierdaczę. to muszę kupić. Ja mam naciulane 10 kaputów, bo nie mam czasu wydać. One coś tu wdupiają. One tu jedzą po bokach to. No wiem, ile. Tę maszynę. Kaj naboje A, tu tu. idzie kupić. A co to jebło? Nie wiem. Nie widzę. A, bo tu u góry ta wieża, wiesz? O kurde, bydlak duży jakiś leci. Ciulnął mi. Ja muszę obejrzeć. Ten z tubą szedł. Gdzie ja mam iść? Co oni tam gadali? Ej, gdzie oni w ogóle są nasi? W Nie dupie wiem. nas mają, nie? A tutaj! coś Bydlak. jest. Do tuby musisz wejść. Jakiej tuby? Stary, no jest kurde rura A! w ścianie. Tu! Dobra. A! Jezu, tu rok siedzi, moja tuba. Jada gulikiem. Dobra. O kurde, z bombą na plerach. No trzeba go udupić. Chyba już. Wow! Ale paskudne te kanały, fuj. Bomba! Wydupiej! Bombiarza zabiłem. Z Minecrafta to był. Dobra, wszystko fajnie. Gdzie tu się broń kupiło? Vernichten. This earth is untotal, this undead thing has no hand, and yet stumbled directly towards me. Tutaj broń się kupuje, o. That its foot MP40 jest do wzięcia. Spoko. patient with my Idę do own was. heartbeat. It was so the energy that had killed this thing had transformed its skin into a hairy membrane. Perfluchte, kurde. Polnicze. O kuźwa. Ej, ale ja nie wiem gdzie są wszyscy. Ja tu pobiegłem za jakimś typkiem. Czy oni kuźwa wiedzą w ogóle gdzie biec, to ja jestem pełen podziwu. Dobra, są my tu. Did this untotal drop to the ground. Go Zeppelin, a no ja mogę no. Masz coś przeciwko?
Dobra, biera faster reload speeda. I teraz do ciebie strzelą. O ile ich tam idzie! O, ten z maczugą. Chyba jakiś duży bydlak. Ten z bombą tam był. Ja mam 9000, po co mi to? Ej, bydlak idzie! To jest Buzian! Buzian biegnie! Dobra, leży. O kurwa, z bombą szedł! Ja pierdolę. A, Buzian gdzieś! Komandir idzie! Zombie komandir! Klaus, bo oni też- Czekaj, odcięli mnie. O! Bydlak biegnie. Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Jebnął mi. Dobra. Kaj, uciekaj. Kaj, Na jest plac. perfluchtę u góry. Daj do góry. Łociul. Go random broń. O! MG. To ja rozumiem, nie? Ja też. Idzie bydlak. O, MG15 też to, no dobrze, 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 dobrze. A tu jest snajpera, ciekawe po co? No, ona nie bardzo się przydaje. Nie mam jakiś perk, że jak przeładowuję broń, to takie wokół mnie robią się te prądy. Nie wiem co to robi, szczerze mówiąc. Dobra. Shellshock ready, stary. Na 14. O! Co to na Ło! Jakiś z miotaczem! Co się dzieje? Czekaj, rewajwuję. Jak to się długo ładuje te MG? No, tragedia. Klaus, bo oni poszli, chodź za nimi. Dobra, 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 dobra. Oni rozumieją chyba o co chodzi. O kurde, dobra, bo tu jest zabawa. Ej, on cały Uwaga! czas... On z saperki nawala ten gościu No. jeden. Cały czas. Nie wytrzyma z tym. O nie, bombiarz idzie. O kurwa, bombiarz. A, to jest Electrical Attack on Reload, to co ty masz, ja też to wziąłem. To jest, że jak przeładowywujesz, to oni będą obrażenia od prądu dostawali. No, Ci co są blisko. no dobra. Oni wiedzą o tych dwóch guzikach na czas. Nie, nie wiemy, broda, bo gramy pierwszy raz. Co tam się na dole dzieje? A, ich tam Prąd razi wydupiły. wtedy, dobra, dobra. Top mówią.
On patrz, do nas strzela, że nie mamy strzelać, ej. Aha. No i co? To nie jest ten nasz hop. Nie wiem. Chyba nie mam ani amunicji tu, ani tu. Dobra, idę do nich do góry. Albo on wyszedł, ten gościu. Nie wiem. Dobra, wychodzę na górę. O pieronie. Kurde, 32. LOL? Mocarz! To Ej, ja patrz co pistolet- przyleciało! Jakiś Gdzie? cepelin nad nami leci. Bo- Patrz! Oj, zeskakują z niego! Zaraz. On ciunie. A, pistolet! Ale laguje. Dobra. Perfluchte. Idę za nimi. No chodź. Kurde, to jest Cepelin wariat. Jak zjepsuło, co to było? Nie wiem. Aha, pomarańczowe światło cepelina walić? A faktycznie, on dostaje damage wtedy. No. Czekaj, bo ja nie widzę, gdzie ten Cepelin. A, jest. Bo kupił sobie armor. Ale on dostaje Uwaga! cały czas. Ale on dostaje cały czas ten Cepelin. Niezależnie czy w światła, czy nie w światła obijesz. 16 fala. Dobra, właśnie tam na dół do kumpli. Ale oni na dole są? To tu zaś jakieś? To sobie sam wdupia ręka. Ach. Dobra. Kurde. Gdzie oni są? Nie wiem, Niklaus, ale... A, ja mamy, bym- mamy insta-killa, to spoko. Dobra, ja sobie tu wylosuję broń. A, załadowało mi ammo. Dobra. Już nie ma instakilla. No. Znaczy taki zombie jak cię żgoł sam. Kurde, Widać. niedobrze. Dobra, Dawid, spadywamy. Dobra. Wydupiamy. Te emocje, tyś. Tyś. Kaj nasze są. Tu jest jeden. Tu idzie bydlak. Bydlak biegnie. A, do mnie! Z tyłu. Ja się do tego synka próbuję. No to Proponuję. chodźmy. Ale ja nie wiem gdzie on jest. Z prawej ten jakoś jeden stoi, tędy. ten jest na dole. Tu jest. Nie, niżej jeszcze, kurde. Dobra, tu jest. W laboratorium. Dobra, tego mam Sowieta tu. On ma jakąś broń już, kurde. Ja, ten jeden bombę niesie tutaj, ja go eskortuję. Ej, pisał ktoś na czacie, że tu się broń da gdzieś da ulepszyć. To niech napisze gdzie dokładnie.
Ten niesie jakąś bombę. kurde. Ole mi walnął. O, Floriana, kurde, tutaj. we ściekach. Aha, Ej, kurde, padnął. bo generatory tutaj trzeba zasilić. Nie, Padłeś? nie, podniosłem gościa, ale prawie padłem. Dobra. Dobra, ja jest tutaj, zresztą wszyscy. Dobra. Wow! Ja już mam 4 perki wykupione. Też. Kurwa, 27 000 punktów, nie mam na co wydawać. Aha! Przepraszam, on chyba tak specjalnie ich trzymał. Free Fire. Niklas activated Free Fire, co to znaczy? Że no takie strzelasz takim jakimś prądem. Większy damage. No dobra. I oni poszli teraz, bo ja nie wiem gdzie, skąd oni biorą, oni takie generatory jakieś mają. Co on to kurde? Szesnasty kurde, następna fala stary. Niklaus będzie. Ej, a tu jest takie kurde dings i jest hold to reroute power to command room. I nie wiem, nacisnę. Fajna muzyczka leci. Znasz ją? Nie, u mnie nie ma żadnej Taka muzyczki. niemiecka. A, to jest to Preußen Gloria. A to niemieckie jest, nie? Tak, pruskie w A sumie. tu się bronię ulepsza chyba. Patrz, upgrade weapon. Jest nie... O, dwa! Ja bym tam musiał dojść. O panie, co tu Kto się padł? dzieje? Ja. Ale ja mam auto revive'a. Może mnie wskrzesi. Dobra, Dobra, wskrzesi lecę mnie. tam. Dobra, daliśmy radę. Kurde, ale jak tam przejść? Ej, jest coraz ciężej, Niklaus. Tak mi się wydaje tylko, wiesz? No, jest opcja. Ja idę do tego sobie O tak. kurwa. Ja się tu wypiłem elegancko. Armor. O, co ja zrobiłem? Papelki tu leci w do mnie dupę, sobie. ulepsz broń. Ja, gówno, nie dało się ulepszyć broni. Bo było, że niedostępne jest. Nie wiem dlaczego. Musiałem zaczekać, bo ktoś ulepszał. Niklaus, Kaś jest. Tu, Na wierchu. nie wiem, tu obok was. Oło! O, instakill. Dobra. Nie mam już kurde nic. Bydlak przyszedł John. Ja Na niego nie działa. pierdzielę. No. Bomba! O! A poszło vernichten. Verfluchte.
Twój kolega broń ulepszył, dobrze, ale ja bym musiał tam zejść samemu teraz. To jest raczej niewykonalne. More progress than I have the patience Ło! Taś ciulo. to track moving forward. Ale kurde, no ammunition. Conductor magnet. Tu se kup na ścianie. No. Idą. O, jakie to jest słabe. What the fuck? Palenie tak zwane. Zombie palone, tak. Tak bym to określił. Na ryj walone. No. A, Nie muszę sobie kupić. Gdzie jest broń? Tu. kurdi bele. Nie wiem kto robi te bomby. Tym tu jakieś prądy. O kurde. Lol. To one są nieśmiertelne jak ten prąd mają. Ja nie wiem, czy ja mam tak słabą broń. Chodź Niklaus, chodź Niklaus. Nie, bo myśmy jej nie ulepszali, wiesz? Chodź Niklaus, musimy iść Idę. razem. Idę. Idziemy do tego gościa. Dobra, chodź. Bonkol, dziwne te nowe gry teraz robią. No dziwne, Czarek, siema, witam. Bardzo dziwna ta gra jest. Niby karty to miały być. Troszkę strategii. Takie Simsy. Brzydkich ludzi tu dają. No jakieś zombie, co to jest? A tu jest zatysiak. Ja to bierz i potem ja biorę też. O, lecą. O. Ej, co tak szybko? Ej, jak... Jeszcze w życiu Garant tak nie strzelał szybko, Niklaus. A, dobra. Kuźwa. Bomba! Spokojnie, najwyżej wstanę, jeżeli nie będziesz mógł mnie strzelić. Dobra, fernischen. Chodź, idziemy. No kurde, ja nie mam Insta-kill. armoru i my są tak na łatwo, wiesz? Łatwo nas mogą ubić. Dobra, No to mam- dawaj do ruły. Gdzie ruła jest? No, na ścianie. To co my się zjeżdża na dół do tego. Do łonej, do piwnicy. A tu. Dobra, jadę do ruły. No i co tutaj, Niklaus? Ja co ty sam robisz? upgrade'uję broń sobie. O! Kurde, to Upgrade'uję. trwa. Znaczy tu pomagam. No oddajcie mi mojego shotguna, gnoje. Dobra. Teraz mi się Dobra, ja sobie świeci. to... Dobra. Ej, tu jest bombiarz. Uważaj bombiarza. Jak dupnie... Mać. Dobra, mam Grisgana. Dobra, nie wiem gdzie jest Niklaus Armor, tu się gdzieś podobno kupuje, ale nie wiem. To tutaj się kupuje, czy gdzie indziej? Armor na ścianie w takich maszynach. Ej, a idzie ulepszyć sobie to. Upgrade weapon. Dobra, upgrade'uję MP40. Dobra. Niklaus, trzeba iść do tych ludków. 19 fala, chodź do góry. Muszę czekaj chwilę i no muszę wziąć moja. Dobra. Dobra, gdzie oni są? Tam na dole coś bronią, musimy iść. Cholera, to Idziemy, jest na idziemy, dole? Przez dziura czy co? No nie wiem, To chyba jest na dole. zewnątrz. A nie tutaj? Chyba nie. Ale tędy możesz się da przejść. Ja tutaj, Niklaus. Tom.
Ten jakiś kurde naładowany. Co tu się dzieje z tym prądem? O! Maczuga idzie. Człowiek maczuga? Kuźwa. Już ci pomagam, ale co jest, że oni wyrzucają po jakimś czasie? Gdzie oni idą? Chyba nie ma ammo. Gdzie się te ammo kupuje? Dobra. Też padłem. Nie wierzę w to, nie? Ja już tu ledwo kuwetę ogarniam. Idzie znowu mocarz. No nie wiem. Nie, ja już nie mam już ammo. Cały czas ginę. Niklas, spokojnie, idź do nich. Ja się podniosę sam. Dobra, ktoś cię wstaje. Wskrzesili mnie. Dobra. O, maczuga! Dobra, wywalamy stąd. O! Gdzie jest ten typ? O kurde. Gdzie wyście poszli, do góry? A, ja się coś pobłądziłem. A ja poszedłem, no ja chyba nie tutaj zaparkowałem swój samochód, wiesz? No. Ja idę za tym kurde gościem jednym, bo on w sumie też chyba błądzi. Ja tu wyszedłem na zewnątrz z Florianem. Idę zobaczyć. Ale mi walnął. Idę z Sowietami. No i... Kurwa, straciłem tego mojego frędzla. Co on robi? O, ciule. Co on strzela tu? Generatory jakieś. Wyłączyły się. Dobrze, że on się zna kurwa na tym. O, bombiarz biegnie. Z jakimś ultrafioletem gościu łazi i coś robi. Gościu 40 000 punktów, Monkol 2,5. Ale tak, bo to się wydaje te pieniądze, nie? To. Są No. te punkty, są pieniędzmi takimi, nie? No tak. Ja nie mam tu na co wydać. Ludzie, ja gram pierwszy raz, my gramy z Niklasem pierwszy raz ten tryb. Ci goście wiedzą co robić. O, Albo kurwiska. Zeppelin powiedział. Dobra. Ten gościu tu wiedzie i coś biegnie, bo się zatrzymuje, to ja idę za nim. A on jakieś... A on tak jakąś pułapkę aktywował na zombiaki.
Dobra, czaję, o co chodzi. Kurwa! Nie, się mogę wskrzesić. Dobra. Ja już spadam stąd kurde do góry gdzieś. Mogę broń ulepszyć? O, ciulówstwo. Ja już pobłądziłem, nie znam tej mapy dobrze. A, idę do góry. Czekaj, kurwa. My są na górze z Florianem. Idę was. Już Zeppelin jest. I co trzeba robić? Co tam ryczy? Głupi głupek, nie? Zeppelin zdupił. To 21, to ile tych fali jest? Miało tutaj? być 20! Here. On here mówi, wiesz? A Florian, Kajon jest. Na dół. A. Florian, Skowron. Kaj. Idę do ciebie. Kurde! Co to Zablokowałem są? się. Ej, one tu nie mają. Niklaus. Bo im bomba pourywała przed chwilą. Perfluchte. Wesoły zamek to jest. Dobra, ja jest u Floriana. Florian tu coś, co on to? Bombę Jest jakąś? Sowietem. O kurde, on ma jakąś moc, co to jest za mocarna moc? Co? Jakiś red talon? Talon na curwę? Ale dupło. O, coś słychać. Dobra, ja widzę, że ten biegnie z jakimś generatorem, Florian. Wiesz? Ja idę tam do was. No. To niezły Florian. Co to się dzieje? Widziałeś 20 fali, a tu jest więcej. Co to? O, padłem! Ja wychodzę na dwór. Widzę, że uciekają wariaty. A, zamontował tu. Co to zrobiło? Ktoś coś aktywował. To są zalatające jakieś ciulstwa. To jest jakaś specjalna broń chyba. A my tylko z jakimś ciulstwem biegamy. Kurde. Niklaus, bydlak przyszedł pudzian. No niedobrze. Dobra, ja muszę... Dobra. Ja się podniosę. The Voice of God. The Voice of Fallen. Nie wiem, czy dobrze idę. Idę tędy.
To jest na faktach faktycznych. a- Faktyczny, tak. No fakty faktyczne. Nie, kuźwa, nie wiem. To faktycznie tak było wszystko. Ja? Ja. O nie, bydlak wszedł. Co ty chcesz shotguna? Kurde, Ja. weź- O! Oni coś strzelają i tu poszedł. Dobra, idę za nimi. Też. Au. To ten Florian. O kurde, i do dziury wpadłem, nie? Co to jest tutaj? Increase Dobra. weapon damage. Ja, to trzeba wziąć. O kurwa. Dobra. To 21 skończona. Nie. Ja nie wiem, Sword only. Bydlak! Ej, co on ma? Miecz jakiś? On challenge robi? Skąd on go O, wziął? where did you that... Ja już nie wiem, Mikas, mi już się nudzi, ja już kurwa zasna zaraz. Powiedz mi, broda, ile jest tu fali? Co tu jest grane w ogóle? Insta-killa. Patrz, on tylko z mieczem chce to zrobić, patrz, zostaw, niech on to robi. Kurde, człowiek maczuga mnie zblokował. Zaraz mnie... O, powalili mnie. Nie wiem, jakaś ty jest, u góry, na dole? Obok tego z mieczem. Powiem tak, ten tryb jest przede wszystkim za długi. Maciulinges. Co ja mam tu zrobić, powiedz mi? Kto tu leci? Ty! Poleciały jakieś ptaki. Wrony. Wrony na balony. Dobra, dajcie mi się wykrwawić, bo ja już nie szczymię chyba. Nie chcę żyć! Son of a bitch! Son of a bitch! Naciśnij tab i tam masz zadania. Use the B. Nie, no nie mamy zadań, chyba że te The Voice of God. Use the Brenner's head to reveal hidden note. No to ta głowa od tego całego Brennera była tam, ale... Chyba no ammo. Dobra, kurde. Bez sensu. I Klaus? Ja? Weź sam mnie reźnij. Ała! No jak chuchwa? Nie mam ammo, nie mam nic.
Ten stoi i mieczem. Ja pierdzielę, co to gra w ogóle? To jest takie nudne na dłuższą metę. Gość na przykład stoi z tym mieczem i zabija wszystkie zombiaki, patrzcie. Ale mu się musi ta gra podobać. Ej, no i mam tą głowę tego kurde Brennera i... Co ona mi ma dać? Hidden nose, ale jakie hidden nose? Mogę nią bić. Czy to ma jakiś większy sens? Nie wiem, Niklaus. No i on już stoi z tym mieczem. Wyszedł, patrz, wstał i poszedł z tym mieczem. Ja nie wiem, co to jest za gość. Może on coś wie. Voice of God 2 is done. Aha. Okej. Need to do Brenner. Don't know No any. ja miałem tą głowę od tego Brennera, ale ja nie czaję, co z tym trzeba było zrobić. About right screen. Can't even do it since you guys haven't even upgraded Teslas. Dobra, kuźwa tam. Taka i bobla. Wychodzę zaraz chyba. No bo co, no bo oni gadają, że nie ma szans. No mam głowę Brennera i co mam zrobić z nią? No nie wiem, napisz im. Mogę nią bić w ogóle na przykład. No wiem. Bo on stojąc przy tym megafonie, co tam jest, słucha ukrytego kodu w tym nagraniu. Dobra, ja już się poddaję chyba. Nie, ja po prostu... Ja nie mogę w to dalej grać. Ja rozsypiam. Jeszcze ci powiedzieli, że i tak już w sumie nie zrobimy tego, bo my nie mamy ulepszonych broni tam do Tesli czy do czego. A, kurczę. No dobra, to fajne, tak z 20 minut myślałem, nie? Ale kurwa, to jest ile? To 2 godziny będziemy zombiaki zabijać. Bo oni mają jakieś Teslagany tam. Ja jebie. A ja chcę zginąć, czemu oni mi nie pomogą? Dobre, i już stąd idę, żeby mnie nie revive. Dobra, ja zaraz zginę też. Ja idę z tym. Nie rewivujcie mnie. Ja. O, ktoś mnie uleczył. Nie, nie chcę. Aaaa. I robiali. No i zdupił całą zabawę. Kurwa, ja się powiem, ta gra mnie zmęczyła psychicznie.